Hrơi anai Jrai New Free bơni ƀing wa ƀuôn sang. Blung hlâo Jrai New Free bơni abih bang wa ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai kơ mơi hmâo tơm ƀiă mơnit mông hrơi Sabat tơjuh anai, jing tlam anai, pơmĭn lĕ jing mơguah. Anŭn tơlơi mơi kiăng ră glai ƀiă kơ tơlơi hơdip. Grăp hrơi mông, grăp hrơi ƀlĕ, brơi kơ ană ƀuôn sang Đêga plơi pla ta thâo ƀuh klă, thâo pơñen. Yua hơget mơi kiăng mơtă mơtăn tơlơi yơh lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang ah, kiăng grăp hrơi mông ană ƀuôn sang thâo mưn thâo ƀuh. Yua dah rơnŭk ta anai lĕ ta ƀuh lu tơlơi plŏm ƀlŏr. Rơnŭk ta anai lĕ lu tơlơi hưp ham, rơnŭk ta anai lĕ lu tơlơi ƀrưh mơhiăh. Mơ̆ng pă ñu kơbiă anŭn mĕt wa, anŭn blung hlâo kơ mơi kơ ƀu djơ̆ tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ mơi pơtô pơdih pô anai ôh. Hlơi pô ñu ka ƀu thâo ƀuh ôh, ka ƀu thâo mưn ôh, brơi ñu pơñen. Hlơi ƀuh laih, rơkâo tơ ih mă bruă đĭ, gum gôp, đĭ pơyăn lŏm ta, ta dưi ngă ta hơdip lăn anai. Yua dah hơget lĕ, ta mă mơ̆ng ta đing, mă mơ̆ng ta rŭng, mă mơ̆ng ta huĭ anai yơh. Ta ngă sang anŏ prai ayŏng adơi pơluč amĭ ama. Anŭn anai Jrai New Free anai lĕ mơtă mơtăn tơ anŭn mĕt wa, ƀu djơ̆ phat kơđi pô dih ƀu rơwe pơkŭt pô anai ôh, mơi ruă rơwe hăng tơlơi găl, hăng tơlơi djơ̆ klŭm tơlơi phiăn mơnuih. Mơi thâo tŭ mơi ngă Jrai New Free anai lĕ lu ka ƀu lĕ ơi Yuan hil kơ mơi, ană Đê ană Jrai ta hil mơ̆ kơ mơi. Yua hơget ta hil lĕ, mơi jơluh kơ bruă ñu ngă. Mơi pơtah tai kơ ñu bruă ñu tŭ ƀơ̆ng prăk arăng anai. Arăng kăt bruă ñu yua ñu ƀu ngă bruă ayŏng adơi ta anai. Anŭn anai ñu hil kơ mơi. Samơ̆ tơlơi anai mơi hơ̆k mơak abih bang bruă mơi ƀu bơngăt kơ tơlơi ñu hil kơ mơi ôh. Bruă čê ră anai ñu hil kơ mơi, samơ̆ lŏn pha mơta pơkŏn tơlơi rơngai, dŭng pha mơta pơkŏn tơlơi rơngai, mơ̆ng anŭn ană ƀiă ñu tăp năng hăng ñu bơni mơ̆ kơ mơi dơ̆ng. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang, anŭn kơ mơi dưi pơhiăp ră ruai. Anŭn tơlơi tŭm klŭm anai mơi kiăng mơdah đĭ tơlơi ră glai. Mơi bơni tar ƀar anih, ƀing ih hmâo sem lăng tơlơi ră glai Jrai New Free. Brơi kơ ană ƀuôn sang ta grăp hrơi mông, mơi Jrai New Free lĕ, mơi pơtŏ mă bruă anai lĕ, mă mơ̆ng thŭn 18 laih, truh anai. Yuan lĕ 2018 anŭn. Truh anai, dŭm thŭn anai 2024 laih, mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai lĕ mơi mơtă mơtăn tơlơi yơh lĕ kơ tơlơi tŭm klŭm kơ ră glai kơ Jrai New Free lĕ kiăng pơkơjăp kơ ană ƀuôn sang Đêga plơi pla ta pô. Laih brơi ta thâo ƀuh kơ tơlơi hơdip. Wơ̆t ană ƀiă ta, wơ̆t ană čô ta, wơ̆t amĭ ama, wơ̆t ơi yă ta anŭn ñu thâo. Tơpul mơi pơhmutu ƀiă tơlơi djuh anŭn. Sa, ñu thâo sa sơi ôh. Ñu hmâo dua tlâo bit, dua tlâo ƀĕ ñu sa ih sơi. Ia dah tŏk ia, dah ană sơi, ñu sa ih. Tơlơi pơmĭn mơnuih răm sĕ mơ̆. Ƀu djơ̆ ôh hơčâo ñu thâo pơmĭn abih bang, hmâo ôh mĕt wa. Ñu pơmĭn ñu sa, samơ̆ hmâo hơčâo mlŭk mgu tơ mơ̆ ñu dŏ hrŏm bit, ñu thâo pơmĭn tơ ñu pơđĭ dua. Yua anŭn arăng kiăng mơnuih jơngum. Anŭn tơ hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo tơlơi thâo lu. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm mơi ră glai kơ kiăng abih bang ană ƀuôn sang ta kơsem hmư̆, ră ruai, tơm djơ̆ tơ ih mă, tơm ƀu djơ̆ tơ ih phưi. Mơi kăn lĕ mơ̆ ih mă abih bang, mơi kăn lĕ mơ̆ ih ơ ƀu abih bang. Hlơi pô kơ djơ̆, hlơi pô kơ mă yơh. Hlơi pô kơ ƀu djơ̆ anŭn phưi kơ. Ƀing gơ̆ ƀu thâo anŭn kơ mă kơ hmư̆. Anŭn tơlơi mơi lĕ, ƀu djơ̆ mơi ñik tơlơi đaŏ pô anai, ƀôdah mưč wia tih. Ôh, abih bang ta lĕ hơdip lăn ala, hơdip mơsĕ sel đôč yơh. Pă ta nao, pă ta dŏ, ta mă bruă kah ta hmâo huă, hmâo ƀơ̆ng mĕt wa. Čar Mi yơh, čar mdrŏng, ih nao ih mă bruă mơ̆. Ƀu djơ̆ ñu čar ñu mdrŏng, ñu ƀu dŏ pĭt ôh, ñu mă bruă mơ̆ ñu hmâo ƀơ̆ng. Anŭn ayŏng adơi plơi pla ta dŏ tị nạn ƀu yơh, mơ̆ng Kampuchia, tơ mơ̆ng Thái. Dŏ Việt Nam ta hmư̆ hing lĕ čar Mi mdrŏng yơh, čar Mi mơak. Gơ̆ mdrŏng, gơ̆ hmâo tơlơi dleh mơ̆. Gơ̆ mơak, gơ̆ hmâo tơlơi kơnăp mơ̆, gơ̆ hmâo mơak. Anŭn yơh. Ta mơsĕ mơ̆, pă ta nao, pă ta dŏ, ta ngă yơh. Ta tui ĕp ră anai, ƀu djơ̆ ta tui ĕp tơlơi đaŏ ôh, ayŏng adơi ƀuôn sang. Ră anai ta tui ĕp kiăng hmâo tơlơi rơngai, tơlơi đaŏ hmâo amăng ta laih. Tơlơi đaŏ ta khă dah ƀu djơ̆ kơnuk kơna ñu brơi tơlơi đaŏ anŭn ih hmâo tơlơi rơngai, ƀu djơ̆ kơnuk kơna ih brơi tơlơi đaŏ anŭn kah ih hmâo tơlơi pơtlaih bơngăt mơ̆ ôh. Tŏ mơ̆ ih thâo Ơi Adai. Mơ̆ng anŭn ih tlaih, ih ngă tui, ih tlaih. Hiư̆m pă ih ngă tui? Amăng pran jua ih hmâo đom arăng anai. Pran jua ih hmâo hil kơ arăng anai, hmâo mưč kơ arăng lĕ ih ngă hiam. Ih hmâo pơdjai mơnuih, hmâo tơlơi dăp, hmâo tơlơi pơyŭ. Laih kăn rơwĕ kŭt kơ arăng, kăn nač pô dih, nao hil pô anai lơi. Tơlơi anŭn ih či nao ƀơi anăp Ơi Adai yơh. Khă dah ră anai tơlơi đaŏ ih rơngai tơ mơ̆. Samơ̆ pran jua ih dŏ kơtraŏ anai, dŏ hil anai, dŏ mưč kơ arăng anai, dŏ hưp ham anai lŏm ta. Tơ ih či đaŏ, ƀu tlaih ôh. Anŭn tơlơi mơi ră ruai anai mrô sa, ră anai ta ƀu djơ̆ tui ĕp tơlơi đaŏ ôh. Tơlơi đaŏ ta hmâo laih. Mă mơ̆ng hrơi ta tŭ tơlơi iâu laĭ, ngă ƀaptem, mơ̆ng anŭn ta mơnuih phrâo. Kơnơ̆ng ta ngă tui đôč ta anai. Anŭn ră anai ayŏng adơi đuaĭ plơi adih, đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Ta tui ĕp tơlơi lŏn ala kiăng hmâo tơlơi rơngai. Yua hơget či lŏn rơngai, tơlơi rơngai, lŏn ala ta anai, ră anai lĕ Yuan ñu mă laih. Ñu pơdjai laih ayŏng adơi amĭ ama ơi yă plơi pla đưm đă hlâo truh ră anai. Ñu pơdjai lu laih. Ră anai ană čô, ană biă ñu mă sĭ čar adih, sĭ čar anai. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Anŭn mơi mơtă mơtan, mơi ruă ruê, mơi bơni abih bang tơ ih, ih sem lăng. Mơi kơ ƀơi hrơi răm brơi blăm abih ih ƀuh laih kơ mơi pơdah ƀing met wa khua mơduôn đa, dŏ čar tơngao, hmâo pơhơdơr lơ 21, blan 9. Ñu pơhơdơr abih bang bruă ñu lĕ Đêga ta hmâo djai ôh, dŏ mă bruă nanao. Ƀing gơ̆ tha laih 80 thŭn laih, tăp năng 70, 80, 90, giăm truh 90 thŭn laih. Ăt dŏ gir hiăp mơ̆, kiăng pơkơjăp pơkơta. Bruă ƀing gơ̆ ngă tŭp anŭn yơh. Pơ ta ră anai sơdai biă tơ nư rơnŭk kâo anai, rơnŭk sơdai hloh kâo dơ̆ng, rơnŭk čô čĕ tơ̆ng brơi ta ƀuh wĕ ngă pơgiăng hĭ bruă ană ƀôn sang Đêga ta hmâo kiăng laih. Ta hmâo dŏ tơgơ̆n ră anai kiăng čang rơmang kiăng tơlơi rơngai. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah, kơ mơi ruă ruê anai. Anŭn Yuan lĕ ñu ră anai ih thâo laih. Yuan ñu krăp lăng ih ră anai. Ñu ƀing ñu lăng, ñu lăng dŏ ta, ñu ƀu ngă tơ̆ng ta anŭn, ih ngă hma. Ih pla pơdai, pla kơtor, pla kơphê, pla tiu, ñu ƀu đĭ, ñu ngă ih ƀu yơh. Dah đĭ ih pă, ñu anai ih ngă, ñu blơi đĭ lĕ, ñu tĭng sô đĭ, tuh jia ih lu mơ̆, tuh jia. Ñu đóng thuế ih. Lu ñu đóng thuế ƀơi lan ih ƀu. Đĭ dêh arăng wang ƀơi lan mă, đĭ dêh arăng mô mă mơ̆, đĭ dêh kông nông mă mơ̆, lu kơ̆t ngă ih ngă soh. Ñu phak prăk ƀơi anŭn. Ñu phak đa mơ̆ lu đa, tui dêh đa đa ñu phak dêh ih blơi 10 triệu, ñu phak hĭ 3 triệu. Ƀu yơh. Dêh ih đĭ dŭm thŭn laih, sa ñu phak 3 triệu. Pơ dêh ih mă, yua prăk 3 triệu anai pă, lăm hơpuh plơi kâo tĭng, kâo mơnuih nao hơpuh plơi. Mơ̆ng anŭn ñu mă, lăm hrơi, lăm blan 10 čô hơpuh plơi. Ƀuh tĭng prăk. Yua anŭn yơh, laih dơ̆ng ih čong hma, tơ mơ̆ čô djru hma ñu kual ñu lĕ lŏn kiểm lâm, lŏn nhà nước anŭn. Ñu phak prăk ih 100 triệu. Đa đa ih tơ hmâo prăk ôh anŭn ñu pă. Ñu ih brơi mơ̆ ñu 40 triệu, ñu nao krư̆ ih dŭm thŭn ih nao mă bruă kông brơi ñu đôč. Mơ̆ yơh. Anŭn anai ñu mơdjai ta ană ƀôn sang ta thâo ƀuh ôh ră anai. Ta lĕ lĕ hơdip yua kơ ta ƀu djơ̆ ôh. Tơ ih hơdip hăng Yuan, ngă hlŭn Yuan. Tui ƀiă hơdip čar Mi ngă hlŭn Mi, ngă hlŭn Thái, kơ ih hmâo asơi huă hmâo ñăm ƀơ̆ng. Ih nao ngă weh hlŭn Yuan. Djơ̆ kơ ruai ư ang kâo dŏ Thái anai wơ̆t wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo triăng lĕ kâo đuaĭ hyu mă bruă arăng hmâo mơ̆n, dăp mă bruă, ƀu djơ̆ mă bruă tơlơi rơngai ôh, mơi tị nạn, mơi ƀu dưi mă bruă ôh. Samơ̆ ƀơi Thái kơ iâu mă, hyu yŏng mă tu gơ̆, hyu mă kơ brơi prăk, hmâo mă prăk ia ñum kơ ih. Lu ayŏng adơi ta đa ƀu gir hyu mă bruă đa hmâo prăk mơ̆, đa. Čom duh sang, čom ƀơ̆ng guah tlam. Tơdah ôh hmâo ôh mă bruă, hiư̆m thâo duh sang guah tlam lĕ. Ih ƀuh yơh. Tơ anŭn anai ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ta pă ta nao ta ngă. Ƀu djơ̆ lŏn ta hma ta ôh, ih sem ih hơdip čar arăng. Ih ƀơ̆ng čơnap. Pĕt mơak. Ih hơdip wơ̆t lŏn čar Việt Nam dih. Lŏn čar ih pô, hma ih pô, lŏn ala ih pô. Phơn ih đŏm mơ̆n anai. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng đĭ dêh mơ̆ng rơla krah lian ih huĭ mơ̆n anai. Nao čong hma ih huĭ mơ̆n anai. Rơbiăt hyu krah mlam ih huĭ mơ̆n. Đưm đă hlâo ơi yă amĭ ama, đưm đă hlâo ta huĭ ta hyu bơdlê tlâo ta huĭ rơmung. Huĭ tlan, huĭ kơ ala ta huĭ. Rơnŭk ta anai rơnŭk Đảng Cộng sản Việt Nam ta ih mơ̆ huĭ tlan ala ta. Ƀuh rơmung ƀai jai ih mă ih hmâo prăk hàng trăm triệu ih sĭ. Ƀuh ala ih sĭ mơ̆ng kơ ih 20, 30 triệu. Ala ih ƀuh yơh, hmâo prăk mơ̆n. Prăk sel tui ih huĭ đưm dih. Ră anai lĕ huĭ, huĭ kơ mơnuih dơ̆ng. Huĭ ană dăm ih anai, răng ană dra ih anai. Djơ̆ ma túy anai. Đa hil djă dêh tơl arăng anai. Amĭ ama ruă akŏ, mă ruă akŏ anai ƀu thâo pơmĭn. Huĭ ƀu thâo pơtô ană ƀôn sang. Sĭ ih thâo pơtô met wa. Ană biă glăk dăm ană dra, ih glăk truh mơnuih. Hmư̆ hưp kơ rơdêh arăng, hưp kơ prăk arăng. Pơ ih ƀu brơi anai, ƀu brơi ñu mă bruă arăng anai. Pơ ih kơ̆t ih prăk ih brơi kơ ñu ƀơ̆ng. Anŭn yơh. Ñu hil kơ ih yơh. Pơ ñu tlĕ kơ dram gơnam arăng ih tuh nua. Pơ ñu mă bruă čar arăng ƀă, ih ƀu brơi ñu nao lĕ. Pơ kơ̆t ih čem kơ ñu. Ƀuh ñu ƀu nao, ñu nao hiư̆m pă arăng anai sĭ Arab Saudi. Đa anai sĭ Bình Dương, đa Đồng Nai, đa Đài Loan, đa Trung Quốc arăng sĭ kơ ñu. Ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn ih djai sel đôč ih hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua anŭn kơ mơi mơtă mơtăn tơlơi ană Jrai, Jrai New Free, ană ƀôn sang Đêga ta brơi ta pơñen abih bang bruă. Brơi ră anai ta ngă bruă kơđi čar ta pô, anăm ngă bruă kơ arăng ôh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang kâo khăp pap abih bang ih sem lăng mơi ruă ruai hlŏm jưh mông tơ anŭn, mơ̆ng mơnit mông tơ mơi mơdah. Hăng tơlơi Jrai New Free anai, brơi ană ƀôn sang kơ sem lăng. Tơm djơ̆ tơ ih mă, tơm ƀu djơ̆ ih pơñen glĕ. Dah ka ƀu djơ̆ đơ, ƀing ih lĕ kơmơi ruă ruai ka ƀu găl ka ƀu tŭm nŭm ôh, rơkâo ih bình luận pơgŭ. Laih dơ̆ng Facebook kơmơi ih thâo, ih iâu trực tiếp, brơi mơi giải đáp pơ ih. Hăng tơlơi yit lĕ Jrai New Free anai. Bơni ƀuôn sang khăp ing.